¿Qué es eso? Te traigo esta deliciosa pizza casera para que prepares en familia. No olvides guardar el video y compartirlo con tus amigos. ¡Qué rico! Ay, tita, ¿no tienes hambre? Ay, sí, se ve súper nice, súper delicioso. ¡Yo lo quiero hacer! Ay, pero tú crees. Ay, ya se pueden callar, estoy viendo la televisión en Netflix y ustedes no... ¡Ay, me asustaste! Ay, mira, qué padre. Ay, oye, pero ¿será verdad que es tan fácil? Ay, pues hay que averiguarlo. Vamos a Mira, ver si es cierto. espérate. Y sale un postre. Ay, yo quiero de ese postre. Pues no, que nos callemos. Ah, pero yo quiero ver si es cierto eso. No, yo creo que no es cierto. Es demasiado fácil. Ah, pues no sabemos. Entonces, vamos a ver si es cierto. Ay, sí, ándale, vamos a ver. Yo creo que sí tengo cosas ahí de mi mamá en el refri. Bueno, vamos, vamos. Ay, vamos, suco tú, yo quiero ir también, pero... Oye, pero ya debes de ir checando qué es lo que ocupamos, déjame asomo. Ah, pues mira, aquí dice que ocupamos jamón. Ocupamos, queso. Ocupamos tortillas de harina. Y también ocupamos salsa para pasta. A ver, yo les ayudo a traer las cosas. Ay, sí, córrele porque yo no encontré nada ahí. Ya me estoy desesperando, yo quiero probar, quiero ver si es cierto. ¿Tú crees que sea cierto? Ay, pues yo creo que sí debe de ser cierto, ¿eh? Porque todo lo que sale en TikTok es verdad. Aquí no todo es verdad, pero es que ya me está dando un poquito de hambre. Quiero ver si es cierto que se hacen las pizzas de tortillas. Ok, aquí está la salsa, el jamón y el queso. El queso, y aquí están las tortillas, para un queso y tortilla, queso y tortilla. Bueno, ¿y ahora qué sigue? No sé, no sabemos. Mira, vamos a seguir los pasos, pero necesitamos ayuda de alguien bien, pero bien adulto. Alguien bien adulto, no sé quién nos... Ay, ya sé, acuérdate quién es la grande de la casa. ¿Por qué me gritas? Ocupamos una grande como tú. ¿Una grande qué? Una muchacha grande. ¿Qué necesitan? Pues hacer esta cosa de la pizza. ¿Pero qué ocupan que yo haga? Ah, pues mira, es que dice Tita que lleva tortillas, lleva queso, lleva jamón y lleva eso. Es que tienen que calentar la tortilla. Ah, bueno. Importante hablarle a un adulto para prender la estufa. Es que ya está grande. Ok, a ver, vamos a poner una tortilla para Tita y una tortilla para Daniel. Y una para ti. Y una para Pérez. Yo voy a supervisar. Es que va a venir Pérez a comer a la casa. De hecho, él dijo que iba a traer postre para la comida. Vamos a ver si es cierto. Ya tienen su tortilla. Sí, ya la tenemos, cada quien tiene su tortilla, ¿verdad que sí, Pérez? Ahora dice... Yo tengo mi tortilla. Ay, ¿tú a qué hora llegaste? Tú nada más llegas, agarras plato a mi casa como si fuera tu casa. ¿Verdad, Tita? Ay, sí, siempre llega como si nada, no avisa. Aparte se tarda un chorro. Oye, bueno, ya dinos, queremos hacer la pizza. Ok, aquí dice que le tienen que echar salsa de pasta. Salsa de pasta. De Generoso, pasta no es la esa. pasta. Generoso, ¿tú te llamas generoso pasta? No, dice que no se llama generoso. Generoso, que le echen mucho. Ah, échale mucho. Bueno, no tanto. Ay, ya le eché. Ay, no, qué fea. Ay, qué feo, vas a manchar mi ropa, está limpia. A ver, espérame. Vamos a ver a quién le queda más bonita. Así. Yo te ayudo, yo te ayudo. ¡Listo! Después sigue el queso. Queso y tortilla, queso y tortilla. Se nos va a ir el día contigo. Toma, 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 toma. Bonito el jamón. Bonito, tita. Ay, ya me desespera el jamón. No se puede mover todo junto. Ay, Dios mío. Ay, así está bien. ¡Ay, qué bonito está el jamón! ¡Ay, quién lo quiere! Lo vamos a acomodar bonito. ¡Uy, mira qué bonito el jamón!
Estas patitas tan apestositas de jamón. Ya lo quiero ver para darle unos besitos en sus patitas apestositas. Ahí está. ¡Qué Acomode bonito! bonito. Muy bien. Sí, es tú, órale. Échale mucho, Pérez. Ay, voy a acomodar el jamón. Ay, mejor yo te hago unas caritas de jamón, mira, así. Como que ya me lavé las manos, mira. Vamos a ponerle unas caras de jamón, así. Y luego le vamos a hacer una boca de jamón, mira. Ahí. Ay, se cayó. Ahora lo tienen que meter al microondas por unos segundos. Bueno, ¿quién va primero? Yo primero. Yo primero. No, yo primero. No, yo gané, quítate. ¡Ay, no se peleen! Yo acabé primero. ¡Ay, no! Ay, tú siempre quieres hacer todo, nunca me dejas ser yo. Todos van a alcanzar. Yo quería ser primero. No traje el postre, pero vamos a preparar uno que vi en TikTok. A ver si es cierto. Un postre de Oreo. Ajá, ajá, ajá. Bueno, ya ándale. ¿Y qué le echo? ¿O qué? Ah, pues solo son 2 ingredientes. Galletas Oreo y leche. Bueno, ¿y qué tengo que hacer? Ah, pues tienes que moler todas las galletas. ¿Yo sola? Sí. ¡Ay, no! ¡Qué difícil! ¡Ay, Pérez! O sea, que las así, las machuco. ¿Cómo le hago? Pues no, que era con la cuchara. ¡Ah, ya! Es para que sea más rápido. Eres muy tramposa. Aquí está. Muy bien. Pues ahora le van a poner leche. ¡Ay, cuánto de leche! Sí, recuerda que lo debes de poner en una vasija o refractario que se pueda meter al microondas. A ver, chécalo, ¿así está bien? Ay, no, qué emoción. Ajá, ajá. Pérez, ¿se habrá hecho? Pues no sé. A ver. Bienvenidos a la cocina del Chef Pérez. ¡Sí se hizo! ¡Es como un pastel! Órale. A ver, Mira. cómetelo todo. Hasta el fondo. Ay, está un poquito duro. Ahí está. ¿Tú estás dura? Se hizo como un brownie. Sí. Pérez, come. No, tú Bueno, yo. estás dura. ¡Ay, Julieta! Tú hubieras esperado. Ay, y ve, ¿Qué sabe? ¡A galleta! ¿a qué sabe? ¡A galleta! A galleta. ¡Daniel, córrele, mira! ¡Tenemos un postre! Ay, no estoy aquí en que pruebe sus cosas. Oye, sabe rico, ven. Me voy a aventar la misión de probar sus menjurjes de TikTok. Es más, yo no. Tengo a alguien que se avienta las misiones. ¡Toto! ¡Avienta! No, Toto, no le voy a dar a Toto. Tú. Ah, pues tú quieres que yo me enferme. No, está bien rico. Bueno, estamos en su sección de vamos a ver si es cierto que saben bien las cosas de TikTok. Me voy a tener que arriesgar. Diosito, si me voy contigo... ¡Ya, no, come! Bueno, está bien. Cómele tú primero, ándale. Tú me dices si sabe rico. ¡Cómele! ¿No quiere? Píntate la misión. ¡Cómete! Nunca me ayudas en nada. Está bien, lo voy a hacer por ustedes. Si ya no estoy aquí en este mundo, quiero que sepan que fui muy feliz. ¡Ay, la caliente! ¡Ah! Espérate. Me estaba quemando, mejor lo voy a agarrar con la mano. Sabe a brownie. Le podemos echar nieve. Le podemos echar Mira. nieve. Qué bueno que se me ocurrió. Le podemos echar nieve. Este sí funciona. Gracias por venir a la cocina de Pérez. Es tiempo de jugar, Daniel y su pandilla.
Si quieres pertenecer a la pandilla, no olvides suscribirte a nuestro canal de YouTube y darle manita arriba. También síguenos en nuestras redes sociales, en Instagram, en Facebook y también en TikTok. Y si quieres escuchar todas nuestras canciones, búscanos en Spotify.